বিপুল ভোটে জয় করুক। Tipra Motha long live! Tipra Motha long live! রাষ্ট্র শান্তি সংহতি হয়, নারী ধর্ষণ রক্ষা বাজার Tipra Motha long live! Long live, long live! Long live, long live! Long live, long live! এই সত্যের শান্তিবাজার বিধানসভা কেন্দ্রে রামবাম কাউকে একটি ভোটও দিচ্ছে না। এই সত্যের শান্তিবাজার বিধানসভা কেন্দ্রে রামবাম কাউকে একটি ভোটও দিচ্ছে না। এই Tipra Motha long live! YTF long live! এ রাজ্য শান্তি সম্প্রীতি নারী ধর্ষণ রক্ষা করতে তিপ্রা মথা প্রার্থী হরেন্দ্র রিয়াংকে বিপুল ভোটে জয় করুন। Jotono khulumma chini social media ni takhurokno, akhe sara Tripura mano nai tongnai joto chini Tripura basino khulumo. Chini bo 36 Santir Bazar constituency, taklai 1000% chwng guarantee rio, chini Horendra Reang, Anarosa Mario, joto twi oroni constituency ni borok vote rio, bono 100% kwplai, ang ba do, tini o tete constituency nai tongnai rok ang bono kabonai, tini no nukha social media ni jokba, tini 5000 borok chini mo Monu Bazar o tole rio chwng, ro dorong khe takhuna nugwi tongnai, ro rally khe ang bo panda o, ro wale chini ata Golkula, Pramod Reang le 100% bwskango bini vote, 3000 bo bini vote kamai wngnai. Abo panda o role chini Horen babu no 110% bungno painai, bo panda chule Bijoy misil bo se chwng ready. Abo meeting Tripura basi takhurok borok no, tei to onno constituency tongnai rok no, abono kabo munaio, chini 42 Tripura rajyo chwng nomination rio, joto jaga no chwng painai bo panda o, taklai bo 2023 chini bai itihas bosi, chini Tiprasa ni pal kusai phainai, taklai 100% chini Tipra Motha, be hiyo triple engine party hiyo chwngno chikon party, taklai Tripura rajyo o chwngno sorkar gothon khenai, khakchang jotono. Wanjwi voter chwng khe kok samchungo se chini Tripura basi wanjwi rokbo, oro kuno jonmo ni beda bed kwrwi, jati ni beda bed kwrwi, Maharaj, joto bai Maharaj, Maharaj bai so joto dopha ro Tripura rajyo shanti babe equal development mai to abo pandano bo Tripura Citizens Forum abo wing khosari ha. Tini o Maharaj equal for all. Abo panda o Muslim no candidate rio, Manipuri no candidate rio, Mog no candidate rio, even chini SC community, general ni bro, Tiprasa, abingkhe even itihas o record, minority dopha, chini Ranglong, Joichu Halam no to tabuk candidate riha, Maharaj abo panda o naio, state dopha party pho joto equal opportunity maio, maya no panda o bo joto no candidate rio, kuno joto minority group ba maximum group aboni khe binchio bro, abo panda o chini waisa takhurokno chwng kriye sabsuk wngwi tongnai. Chwng BJP sorkar no mano khatung tongsi, BJP thanai 2018 sono je 300 protishruti rimani sio, joto Tripura basi sio, keha khe keha bo broni je protishruti rimani sio, keha bo fulfill wngya amo panda o Tripura rajyoni je nagorik rokno taklai BJP mitha bati protishruti riye keha no bo field nangmaya amo panda o. Ang jotono request khenai, chini Bangali takhurok pho Anarosa Mario vote riye, jan jani respective constituency o vote riye chwng joyjukto tongye, 100% chwng Tipra Motha power o phainai panda o. Keha pho nokwa chokro khaiya mankhe phaini wngkhe ang khulumung bai khe kabo mungla rwo. Kami Ramki phano BJP tei phailiya. Kami kami Ramki phano BJP tei phailiya. Ani rang rikhe ta sananai. Rang rikhe ta sananai. Ani rang rikhe ta sananai. Ani rang rikhe ta sananai. Rang nai tini dino Anarosa vote ridi. Rang nai pai chupchap Anarosa vote ridi. Butu taka dile niya de. Taka dile niya de. Taka diya chupchap Anarosa vote ridi. Taka diya. Local media বাইকে যে জনজোয়ার, এটা হচ্ছে প্রথমত আমি বলতে চাই আমাদের existence and survival, নিজের প্রাপ্য, নিজের অধিকার মানুষের কাছ থেকে ছিনিয়ে নেওয়ার জন্য আজকে এটা হচ্ছে একটা প্রুফ। আমরা প্রমাণ পেয়েছি, শান্তির বাজার বাসিন্দা আজকে বিজেপিকে বিশ্বাসী নয়, সিপিএমকে বিশ্বাসী নয়, বুবাগ্রার নেতৃত্বে তিপ্রা মথা পার্টি। আজকে আমি এখানে তিপ্রা মথা প্রার্থী হয়ে আমি ঘরে ঘরে বেড়াচ্ছি, ডোর টু ডোর করেছেন, কি জেনারেল কি এডিসি, সমস্ত এলাকাতে গিয়ে অনেক সাড়া পেয়েছি। তাতে আমি বোঝা যায় আগামী 16 তারিখ ফেব্রুয়ারির যে বিধানসভা নির্বাচনে সকল অংশের মানুষ, কি মুসলিম, কি ট্রাইবাল, কি বাঙালি, মহারাজা প্রদ্যুৎ কিশোরকে দেখে ওনারা আনারস মার্কাতে চাপে ভোট দিয়ে তিপ্রা মথাকে জয়যুক্ত করাবেন। এটা তো আমি আগেও বলছি, শান্তিরবাজারে প্রধান বিরোধী দল হবে সিপিএম, বিজেপি হচ্ছে 3 নাম্বার, মথা 1 নম্বরে থাকবে। টাকা বিলি করুক, বিজেপি আর আসবে না। যত টাকাই বিলি করুক, বিজেপি আর আসবে না। বিজেপি মুর্দাবাদ, বিজেপি মুর্দাবাদ। O takhukrok, o bukhukrok, rang kisa mama bai BJP bai ta paijak jai. Rang kisani lob bai BJP bai ta paijak jai. Ari rang kisa tei mama bai dophano ta phaldi. Rang kisa tei mama bai dophano ta phaldi. Ari sak sakni bwsa bwtwini kokno